Di niha de zêdebûna diyardeya nexweşiyên derûnî berev rêjeyeke metirsîdar çûye bi taybetî li sinûrê qezaya Akirê. Vekolerekî civakî jî dibêje li Akirê ev rêjeye zêdetir e li pitriya bajarên dîtir. Çimkî heya niha senterekê taybet bi çareserkirina nexweşiyên derûnî li vî bajarî nîne. Di Kurdistanê xêrê de hind girîngî neda vî babetey. Her girîngî nedayê û gelek caran dîtineka xeletî xelkiya hey bû vî babetey. Dîtineka xeleta hey. Yanî nik wan wer heke pişte nik pisporekê derûnî her wekî dibînî tu yê dînî tu çe nik nexweşekê nik doktorekê derûnî. Bilekis ev e tiştekê ew kesê nexweşiyê giranî jî hebin vit bişte ewelen bişte nikê nik wekî doktorekê xasî muxtesê derûnî. A kirê em zanîn yekî li wan qezaya gelek bûwara de hîç xizmetguzarî bû nehatiye kirin. Taybet vî bûware ji de me hîç ciyek niye. Xas bîtin eb çareseriya derûnî. Pisporekê derûnnasî jî aşkera diket, ji bilî nebûna senterên pêtivî bi çarekirina van nexweşan, heya niha kesên pispor di vî biwarî de li vê deverê nîne û dibêje, pêtîve di demek zû de çareyek ji bo kêmkirina rêjeya vê nexweşiyê bihête dîtin. هەموومان دەزانین ئەو زروفە ناخۆشەی بەسەر کۆمەڵگای کوردی هاتووە وای لێکردووە لایەنی مادی خەڵێکی یاخود کەلێنێکی گەورە بێخیتە ناو ژیانی ئێمەی هەموو تاکەوە بە تایبەتی بۆ هەموو چینەکان بە تایبەتی بۆ قوتابی بۆ مامۆستا کێشەکان ئەوەندە قوڵ بووینە پێویستمان بە چەندەها کەسی پسپۆر و شارەزایە ڕێگە چارە و ڕێنیشاندانمان بۆ بکات بۆ ئەم حاڵەتانە بەڵێ حاڵەتەکە زۆر زۆر بەربەڵاوە دەبێت ئێمە تا زوومانە پێمان بکرێت و چارەسەر بۆ ئەم کێشانە دابنێینەوە. Bi dîtina hin ji pisporên derûnnasî û vekolerên civakî, sedemê serekiyê zêdebûna rêjeya nexweşiyên derûnî vedigerêtin ji bo kûrbûna qeyrana darayî û xirabiya rewşa jiyara welatiyan. Ev jî bûye sedem ev rêje gelek cudatir bît digel salên berê. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.